Kon ta? Mi nomber ta Jerry. Bon bini den un seson mas di Ban pa un mundu mas berde, aporta na medio ambiente i spar gasolin of diesel ku Supertech. Awe nos ta kontestá e siguiente pregunta. Kiko ta Supertech? Supertech ta un aparato. E ta un optimalisador di comestibel. E ta wòrdu instalá den tanki di gasolin of diesel di e vehíkulo. Na prome lugá, e Supertech a wòrdu kreá pa baha emishon di gas ku vehíkulonan ta produsí, manera outo, bus, bròmer òf boto. E emishon di gas aki ta kousa daño na nos airu. Supertech, dor ku e ta yuda baha e emishon di gas aki, e ta un yudansa tremendo na nos medio ambiente i naturalesa. Den e mesun rosea. Ora e Supertech drenta den kontakto ku e kombustibel, danki na e energia sinétiko produsí pa vibrason di e vehíkulo, e ta emití onda elektromagnétiko di infraroad ku ta debilitá e enlase intermolekular. E komestibel ta bira mas líkido den e tanki di gasolin. Lo dura mas largu e ora ei pa e outo kima esaki kompletamente. Pues, bo por kore mas largu ku e mesun kantidat ku bo pone na gasolin. Lo bo keda ku mas sende den bo saku. Pa kualke otro pregunta, mi t'ei. Cherry na bo ordu.